Nan dam cio hna maw? Lungvali Post thawngchimnak in nan kut kan tlaih hna. 2023 zing ni 30 zinglei thawngchimnak an rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlaktar cheukhat hna cu Kanpetlet khuapi um sac ralhrang umhmun khuarnak CDF Kanpetlet nih an kah hna caah pathum an thi. CDF Hakha Conference Council nih cathanh an chuah. CDF Hakha Council si ti loin CDF Hakha Central Council tiah an min an thlen. Monywa ah sac ralhrang si ralkap chungin Major pakhat cu tualchung hriamtlai nih an tlaih. Chaung-U peng, Maji khua khua ah sac ralhrang nih mipi hriamtlai phu pathum an thah hna. An umnak inn le dawr ah thil an fir. Hmar gospel singer Kimi Rasun le a pasal Major SK Yadav cu an sinum cung i hremnak phunphun an hrem caah an umnak khua Kalampur ah palik nih an tlaih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kanpetlet khuapi um sac ralhrang umhmun khuarnak CDF Kanpetlet nih an kah hna caah pathum an thi. Chin ramkulh Kanpetlet khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak hmunhma hna cu Chinram hrambunh mipi ralkap hna nih luthnawh in an kahdoh hna caah sac ralhrang pathum an thi tiah kan theih. Kanpetlet penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu a luanciami September ni 27 ah khan mipi ralkap nih an luhhnawh hna i zing suimilam 6 in 11 tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah CDF Kanpetlet nih cathanh an chuah. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pawl cu zung chungah an i thup dih i CDF Kanpetlet nih nan hriamnam chia u tiah an auhnawh hna nain sac ralhrang nih nunnak pek in an kah chih ve hna hnu ah nitlaklei um palik sakhan in hriamngan an kah bawmh hna caah mipi ralkap hnulei an tolh ṭhan. Kahdohnak ah sac ralhrang pathum an thih pinah hliamhma pumi an tam tiah CDF Kanpetlet nih a langhter. Mah ni chun ṭhiam ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak fimcawnnak zung zong CDF Kanpetlet nih luhhnawh in an kahdoh hna i sac ralhrang hliam a pumi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. Mipi ralkap tu cu him tein hnulei kan tolh kho ṭhan tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CDF Hakha Conference Council nih cathanh an chuah. CDF Hakha Council si ti loin CDF Hakha Central Council tiah an min an thlen. CDF Hakha Central Council cu 2021 February nikhat ah ralhrang Min Aung Hlaing le a ralkap nih hramhram in uknak an lak ruangah duhlo langhternak lamzawh le CDM tuah in siseh, hriamtlai kahdohnak in siseh, mizapi dothlennak in a chuakmi CNF CNA lam hmuhsaknak le mizapi dirkamhnak in Chinram le Chin miphun nih zalonnak a hmu i a dikmi federal democracy ram ser ding ah a dirmi dothlennak bu a si tiah an langhter. CDF Hakha Central Council cu Mai peng, Senthang peng, Zokhua peng le Hakha khuapi tiin zalong tein aa funtommi bu a si bantukin nawlngeihnak zik cu Central Council ramchung mizapi sin ah a um i zatlang uknak le hriamtlai phu dang um khawh a si lo. Dothlennak phu a simi CNF, CNA, CJDC, NUG le phu dangdang he rian kan ṭuanṭi tiah an langhter. Mizapi dothlennak a ṭhawn chin nakhnga 2022 September ni 9 ah palai 300 tluk he a voikhatnak conference cu tuah a rak si i kumkhat chung tlamtling tein kan kal hnu ah 2023 September ni 21 22 ah palai 358 tluk in a voihnihnak conference tuah ṭhan a si. Kumkhat chung rianṭuanṭinak le tangka cazin report peknak, phunghrampi zohṭinak le fehternak kan ngeih dih hnu ah thimnak kan tuah. CDF Hakha Council ti si ti loin CDF Hakha Central Council tiah kan min kan thlen pinah kan i ṭhithruainak zong tlawmpal kan remhmi an um. Hruaitu thimtharmi hna hruainak in ralhrang ralkap uknak le hramhram uknak a dih tiang dothlennak kan tuah lai tiah biahrennak zong kan tuah. Ralhrang sac he pehtlai in rian a ṭuanmi vialte. dantatnak zong fakpi in kan tuah lai tiah an langhter chih. Pau dothlennak cu a hnu bik kan raltuknak a si. Kan sungh ahcun kan miphun le ram zeitik hmanh ah kan lu kan tung kho ti lai lo. Kan tei ahcun kan techin fapar chan tiang caah luatnak a si. Cucaah mizapi kan dihlak, ramchung le ramleng miphun hawi hna, kan zeizong vialte thap in ṭuan hna usih. Miphun le ram caah nunnak pemi hna, fahnak le harnak a tuarmi hna le thazaang a chuahmi nan dihlak upatnak sang bik kan in pek hna. Hmai ah fong chin hna usih tiah CDF Hakha Conference Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Monywa ah sac ralhrang si ralkap chungin major pakhat cu tualchung hriamtlai nih an tlaih. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi hrambunh sac ralhrang Nahmah No. 2 sizung in si ralkap major pakhat cu 2023 September ni 29 zing ah tualchung mipi hriamtlai phu Black Falcon Guerrilla Force nih a inn chungah an tlaih tiah kan theih. Tlaihkhih a tongmi sac ralhrang Major Aung Phyo Teng hi No. 2 sizung ihkhun 700 tlum ralhrang sizung ah rianṭuanmi a si. Tuzing ah khan motor pakhat, phone pahnih le MacBook computer pakhat he a inn chungah kan tlaih tiah Black Falcon Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Sac ralhrang major pakhat cu atu bantuk in tlaihkhih a si hnu ah ralhrang pawl nih khuate chungah duhpaoh in hriamngan an kah i rallam sial in an kawl tiah a cunglei upa nih a chim chap. Chaung peng Maji khua khua ah sac ralhrang nih mipi hriamtlai phu pathum an thah hna. An umnak inn le dawr ah thil an fir. Sagaing ramṭhen Chaung U peng Maji khua khua ah sac ralhrang nih mipi hriamtlai phu pali an thah hna pinah an umnak inn le dawr an baoh i thil an fir tiah tualchung mi cheukhat le PDF hna nih an chim. September ni 26 khan Chaung U peng khua pathum cu sac ralhrang nih helicopter pahnih hmang in an kah pinah tualchung mi zong zeimawzat an tlaih hna i mipi hriamtlai phu pathum le tualchung mi pakhat zong an thah chih hna tiah an langhter. Chaung U peng ah sac ralhrang nih mipi hriamtlai phu pathum le tualchung mi pakhat an thah hna tiah Chaung U Buddhist hruaitu U Nanda nih a chim. Sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung pa ngakchia pakhat nunnak a liam, pakhat hliam a tuar. September ni 28 zanlei suimilam 5 le cheu tluk ah Sagaing ramṭhen Kale peng Hmunlai khua MBC biakinn pawng sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mi pa ngakchia pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Hmunlai khuami pa ngakchia Joseph Tlangto Thang kum 11 mi cu sac ralhrang hriamngan kahnak in nunnak a liam i a pawngkam ummi ngakchia pakhat min langhter lomi kum 14 nih hliam a tuar i sii-inn ah zohkhenh a si tiah an langhter. Hmunlai tualsung mipi dawtu hna le chiaṭha zohkhenhtu phu nih a ruak hi an tleivarpi lai tiah theih a si. Kalaymyo khuapi thlanglei nihnih chung kahdohnak ah mipi hriamtlai phu chung in minung pahnih nunnak a liam. September ni 26 27 tiang Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei lam Angtaya khua cu sac ralhrang Pyusawṭhi ralhrang 100 tluk nih luhhnawh in an kah caah mipi hriamtlai phu chung in minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang phufonh nih phu thum ah i ṭhen in CDF KKG mipi hriamtlai phu hna cu an luhhnawh hna. Ralhrang lei pahnih an thi i mipi hriamtlai phu chung in minung pahnih nunnak a liam ve tiah theih a si. September ni 27 khan Aungtaya khua in Mandaw khua lei panh in a kalmi sac ralhrang cu Mandaw khua pawng CDF KKG, Kale peng Battalion 4 le Kalaymyo NUG PDF le CDF ṭangṭi phufonh nih an kah hna caah ralhrang lei a thimi le hliamtuarmi tampi an um. Mipi hriamtlai phu chungin pakhat hliam a tuar tiah CDF KKG nih an langhter. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang Pyusawṭhi phufonh sin in meithal zun hnih kan lak tiah CDF KKG nih an langhter. Taw peng Jawṭhang khua phungki fimcawnnak sianginn hriamngan kahnak in fimcawng liomi ngakchia 18 hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Wintaw peng Jawṭhang khua phungki fimcawnnak sianginn cu sac ralhrang nih hriamngan bomb voithum in an kah caah fimcawng liomi ngakchia 18 hliam an tuar tiah NUG nih an langhter. September ni 27 zanlei suimilam 12 le cheu tluk khan Wuntaw khuapi chungah ummi sac ralhrang Khahmaya Battalion 102 hriamngan kahnak in Jawṭhang khua fimcawnnak sianginn cu hriamngan bomb voithum in an kah caah ngakchia 18 hliam an tuar. Culak ah paruk cu an dir. Ralhrang nih hriamngan in an kahnak hmunhma hi buaivainak le kahdohnak zeihmanh a um lo, a ruang um loin an kahmi a si tiah an langhter. Ingyamyai lam ah chungkhar khuasaknak inn kanghnak a chuak. Kum 90 pitar telchih in minung pahnih an nunnak a liam. September ni 29 zinglei sang ah Yangon ramṭhen Ingyamyai lam pawng ah chungkhar khuasaknak inn kanghnak a chuah caah kum 90 pitar telchih in minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Zing suimilam 10 khan meikanghnak aa thawk i meikang hi Sanchang meithattu ralkap, Hlaing, Alo, Kamayut peng meithattu ralkap phu le chiatṭhat zohkhenhtu phu nih zing suimilam 10:36 tluk khan an thah khawh tiah theih a si. Nunnak liammi nu pahnih hna hi mei nih a kangh hna ruangah si loin meikhu nih a thah hna. Kumkhua lei ah upa an si caah meikanghnak a chuah khan an lau i zamnak caan zong an thei lo tiah pawngkam naihniam tualchung mi pakhat nih a chim. Inn kanghnak in nunnak liammi hna ruak hi chiaṭha zohkhenhtu phu nih Yangon mipi sii-innpi ah an chiah hna tiah theih a si. Hmar gospel singer Kimi Ralsun le a pasal Major SK Yadav cu an sinum cung i hremnak phunphun an hrem caah an umnak khua Palampur ah palik nih an tlaih hna. Hmar gospel singer Kimi Ralsan hi India Army Major SK Yadav cu pasal ah ngei in a pasal rianṭuannak khua Palampur ah Nimdaih Hoisingsit Zopu Kimi cu sinum rianṭuan dingin aa kalpi tiah theih a si. Thla zeimawzat chung cu sinum an lakmi Zokuki nungak tleirawl Nemdai Hoisingsit hi Hmar gospel singer Kimi Ralsun le a pasal Major SK Yadav nih cun daw ngai in an zohkhenh ko. Asinain caan sau a rauh hnu thil tuah sualmi pakhatkhat a ngeih cun a phunphun in hremnak an pek. A caan ah an vuak, a sam an tan, tisa an toih, a hnipuan an phoihpiak dih, a thisen an chuah pinah a leipar tiangin an tanpiak. Cuticun kum hnih chung bak an rak hrem tiah theih a si. A cungah zaangfahnak zeihmanh ngei loin an hremnak an pek hnuah September ni 23, 2023 khan Hmar Gospel singer Kimi Ralsun nih an sinum Nemdaih Hoi cu damlonak a ngeih ruangah Haflong Civil Hospital Assam sii-inn ah India tangka rupee 2000 chiahtak in a kaltak tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in September 23, 2023 khan Haflong Civil Hospital Assam sii-innpi ah chiahtak a tongmi Nemdaih Hoi nih an nuva in an rak tuahto ning le hremnak an rak pek ning cu a cunglei catlang pahnihnak ah kan rak langhter bantuk khan video live ah a phuan dih. India palik nih Hmar Gospel singer Kimi Russell le a pasal India ralkap army Major SK Yadav cu an inn ah va luhhnawh in an tlaih hna tiah theih a si. Tuzing ka thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungli Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.